Basobok baliak di acara Sagitik, sabananyo ko Sagitik pagi, kiro-kiro ko jam 3. Jadi, awak tu inyo lah dipaso sabananyo di baliau balakang ko. Buek tentang, sabananyo Andika Pramudia inyo pernah lo manyuruah buek konten ko, kebetulan tu mangko amuah lo ambo gitu ah. Iko permintaan Andika Pramudia khusus untuk inyo. Wah, itu mangko bersemangat mambuek konten ko. Jadi kini ko mambuek masalah tentang pacaran atau mantan-mantan yang unik. Jadi narasumber masih tetap yang tadi. Tadi lah syuting lo sabananyo di konten yang lain lo. Jadi awak kini batanyo. Bang. Ada Bang Ronda. Undang lah, Pak. Eh, nak ada taruih lah. Habis. Ado tamu lah. Lah tutuik dia. Lah tutuik dia. Lah. Nah, ado tamu, ado buek acara tenda. Yo, cukup kek lu. Kolega tu banyak nyo uji cowok ka mambuek konten nah. Ayo. Yo. Yo, bro. Jadi kito lanjut je taruih. Bang Asmi. Awak kini membahas tentang pacaran. Pacaran. Yo. Abang sejak salamo iduik, bara kali Bang pacaran? Sejak Bang salamo iduik, mulai dari tapanca, tu pacar Bang ado sekitar 800 urang. Yang Bang benar-benar mencintai urang, 800 urang tu bara urang? Yang Bang cintai cuman satu. Waduh. Benar-benar mencintai deh. Tapi itu dari waktu tapanca. Mulai Bang umua 3 tahun, pacaran 900 urang. Samo kapondoang eh. Yo, sampai Bang dari, kalau di total kini sadoe nak. Iyo. Ado sekitar 880 juta 998 miliar. Itu bisa lo dikontrakan mungkin tu, nak. Bisa lah. Kayak di Pekanbaru ado namonyo Jundul tu. Kalau di Batam, Sintai. Nah, tu urang-urang yang dunia-dunia malam tahu tampek tu. Dunia doso itu. Jadi, itu bisa dirental sabananyo tu. Jadi, rental. Saurang nan Bang anu eh. Dirental kaset sih. Jadi surang, ya, itu apokah buliah buek nyabuikkan namo yang surang tu? Ndak. Itu adalah, Tu dia. Ndak. Inisial jo. Inisialnya. Oh, Pak Jubir. Itu kalau salah guru nak, guru sekolah tu kan. Iyo, nak kan nak Pak Jubir surang yang namo Pak Jubir. Jadi, mantan-mantan tu sado masih ingek samo Bang kini? Inyo samo Bang mungkin alun tantu lah, nan ingek anggaran 3000 urang. Nan ingek. 3000 urang. Pengalaman paling ngakak sedunia ado nak? Masalah paling ngakak tu, ado. Ado. Yang paling ngakak tu, nak kalau ndak salah waktu tu tasialie dek salimo urang. Oh, ado lo punyo pengalaman tentang cewek tu kan. Ado namonyo Saprizal. Nyo lalok di rumah awak. Lalok di rumah, acok lalok di rumah awak kan, awak tu bersahabat tu kan saling share gitu, saling berbagi, Bang, dah. Share. Iyo. Jadi ado namonyo Bang Sap tu, Saprizal tu, nyo apo? Nelpon, nelpon, siap nelpon, nelpon cewek ciek lah, resmi gitu ah. Lah resmi. Dah tu, yo saking cinta cewek ko, nyo bacarito jo awak. Ya, Bang, kayaknyo tambah cewek agak anam li, cek. Tu ka Bang, awak dek tahu diri kan. Bang Sap ko dulu ambuiknyo terkenal kayak Andika Kangen Band, iko Balinang sagalo macam, awak pun alah tu dulu. Jadi lalu lalang lah ayah awak. Awak kayak tambah cewek agak anam, pas manyabuik anam tu, ayah awak muntah langsung tadangar awak. Dia macam cik. Awak kayaknyo ni tambah cewek agak anam li, Bang, cek. Tu tibo dah, Bang. Tu kecek, wah, babayo tu, cek. Babayo tu, siap tu si Sap langsung pindah lalok sudah tu. Kama pindah lalok? Hah? Dek saking malu eh dengan muntah ayah tu, kiro muntah ayah tu, kiro cewek nan anam tadi. Dimakannyo dek ayah kiro yang anam tu. Mantan ayah lo kiro yang anam tu. Yang anam tu. Iya. Berarti istilahnyo pagar makan anu teh, pagar makan batang kambie. Ah, iyo, tapek bana tu. Jadi abang pernah lo ndak samacam tu? Kalau abang dulu pernah mengalami hal yang seperti itu kan, waktu di zaman anu. Zaman. Oh, waktu si baru tapanca 2 bulan baru ndak salah. Cewek bang ambiak urang. Termasuk capek juo bang tu nak? Capek lah. Sabab baru tapanca langsung cewek, "Oh, mintak nomor telepon eh, mintak nomor IG bang, bang, mintak no, apo, email Facebook," caknyo kan, langsung. Oh, iya. Abang lahia di Malaysia tu kan? Lahia di Malaysia. Oh, iya. Jadi Bang Ami ko, kawan-kawan yang lagi nonton yang YouTube, yang alun tahu tentang nyo, nyo tu lahia Malaysia, gadang Malaysia. Dah tu nyo baliak ka Sumatera Barat, Indonesia. Asli urang Indonesia, cuman tumpah darah ambo Malaysia. Campua. Bukan campua. Ayah, ibu tu urang Minang kan. Cuman ambo sinan tumpah darah tapanca, sabananyo. Tapanca ambo di Malaysia. Iyo, iko sabananyo ibo dek si Pan sabananyo. Dek si Pan sabananyo lalok mato ni batutuik sabananyo tu, iko. Jadi, iko demi masa depan ko nak. Iko YouTube sabananyo menghasilkan pitih, urang nyo nak tahu ni. Berarti Bang Mi nak. Yo lamo-lamo Bang Mi akan ado yo akun YouTube-nyo, taruih dipantau. Beko ado link-nyo tu, beko di ko siap, beko dibuek link-nyo ado di bawah. Silahkan komen. Subscribe. Iyo. Komen je taruih, "Bang, buek agak Bang, Bang, baa ko bibi Bang taba bana," buliah, itu contoh komennyo yo. Pokoknyo komen. Wak, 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 buliah jo. Bebas kalau komen tu. Jadi, siap tu, si Sap agak jarang lalok di rumah awak, sambuang lo carito awak tadi, Bang Mi. Iyo. Nah, jarang lalok rumah awak tu, gara cewek yang anam tadi. Kiro yang anam-anam tadi mantan ayah lo. Lah muntah mah siap tu. Payah lah mambarasiahan. Nan mambarasiahan kiro si Sap yang tadi. Sap tadi tu. Ya, Sap Rizal tu, ya. Ya, mudah-mudahan Sap Rizal tu banyak razaki, panjang umur samacam. Sabanta ni ka punyo rumah, urang rumah. Kalah lah awak deh, habih main deh. Bangun rumah kalau ndak salah lapan lantai dalam tanah nah. Iyo, lapan lantai, pai takanciang je, jojek, gojek tu. Oh, bro. Pai takanciang je tu. Pai kanciang je. Iyo. Awak dulu ke waktu tu, Bang, bacarito-carito tentang, anu, masalah asmara tu di TK Punduang. TK Punduang. Iyo. Makan Punduang, mancuru, dah tu, pokoknyo mancuru lagi, mancuru liak, dah tu, apo, buruang tu, teh. Manga diciek ni apo tu? Ciot, ciek. Awak dengar, tamakan jo ciek sudah. Itu kenang-kenangan samo Saprizal. Jadi itu istilahnyo tersedak, incat kepundung. Tersedak. Kalau kawan penasaran Saprizal, beko lah ado link awak buek beko. Ado IG awak catat di bawah. Lah, ado link dak? Apo? Mantan tadi, silakan lanjut. Yang mano? Yang masalah mantan tadi. Iyo, ko mantan. Kalau awak sih, secara pribadi, mantan yang paling terindah tu sih, bukan, alun sampai jadi mantan sih sebenarnyo. Jadi apo? Ado tigo urang sebenarnyo tu. Yang pertamo, T, namo huruf itu yo. Sia namo itu? T, TPS. TPI. TPS. TPS. Yo. Kalau TPS, TPA, TPS itu sudah di tempat anu pengajian. Ndak, iko namo urang. Namo urang, yang ndak salah, yang satu kampuang namonyo. Oh, sorry, pemirsa. Satu kampuang jo Lisa Otavia. Calon istrinya Bang Ami. Jadi, kalau untuk bebeb yang awak kini, siapo yang bebeb awak, siapo. Jan bilang itu masa lalu. Masa lalu, masa lalu. Iyo. Ado nan surang lai. Ha, iko anak Suger, Sungai Geringgiang. Iko narasumber e sia sabananyo ni. Sia narasumber e, sia mambawo acara, kan jaleh ni kira. Jadi, awak caritonyo dulu. Kakupuan dulu, apo nan abang anu, Bang. Jadi, nan Singgiang tu model tu lo. Gara-gara urang Singgiang tu kan, ado pas acara wisuda waktu tu. Bebeb awak musti tahu ko bebeb awak. Pas wisuda, awak sabananyo memang suko, tapi inyo punyo cowok, awak lah punyo cewek. Jadi, pas wisuda, joget-joget, batanyolah cewek aku di kadai. Ndak, kuah kaniang jak solah. Oh, sudah. Iyo. Ku jajak jatuah. Samo bangsap ajo ko. Bangsap banyak kadang-kadang di badan. Tu mangko bangsap. Ko gara-gara kano, Bang. Pakai pai tu sukses. Pakai, baya pakai yang karuang itu. Karuang. Pak iyo kas kamudi eh, bangsap mambawa leh. Pokoknyo Honda Yamaha Mio pertamo kali diluncurkan lah. Itu pertamo kali memasukkan Honda Matic. Terjadi aksiden yang anu, weh. Iyo, cerito rinci mah deh, Bang. Siapo kan, Bang Pai kan jarang pulang. Jadi, waktu rindu samo adiak awak, acok cakak rindu je. Ado nan ilia kakak lian cak. Jadi, awak sangko nyo tu ka ilia. Suruah je urang tu mambali, ado abang tu tukang sinso, Bang Bujang namonyo. Bak Jo, bali, ambiak aia di Tansinduang tu aja. Wak japuik, wak ajak si Sap. Awak ka pailia tu pakai anu eh. Woi, elok lah, nampak gua cerang live, Bang. Ai, salah live, Bang. Elok lah. Mangado urang kan, jong, jalan kong nyope. Awak lanjut lah. Yo. Lanjut lah, sorry, pemirsa. Apo tadi dah? Sudah tu, payo ilia, Bang. Pakai yang karuang eh, warna kain merah tu tu. Siap tu pailia ndak ado nampar. Kamudian awak pengen si Sap mancuboan. Dia pandai jauah ndak, indak, jauah sagihan. Kiro? Awak agian kironyo tu nado digas eh, nado direm-rem eh, digas sampai bingung je. Mungkin si Sap ko dek ragu kan, tama rem lakang, ma rem muko. Manga malumbu, malilakan lubang ketek jo batu ketek, tatakan dek rem muko. Awak tu tacuik kan? Tacuik. Eh, tacuik. Iko lah sejarah ko. Karena si pungguang tu kini jejak tadi. Berarti cubo lian ka kamera. Ya, ya. Ndak nampak. Nampak tu, ah, tu ah. Ah, solah kan? Iyo, jaik yo kau. Set, set. Iko tukang jaik ko amaknyo almarhum sia? Tri Gita. Ya, ciritnyo lah almarhum kini paja tu kawan awak. Jaik yo kau. Set, set. Tu kau gadang sabananyo ketek. Ketek. Ya. Jadi, anu Bang carito tadi, tadi Bang paso-paso, Wak. Iyo. Tolonglah Bang carito, anu apo? Oh, nan partamo, klarifikasi masalah baliak tadi, baso tadi mantan lah. Mantan nan 3000 tu kini ko pin antah di ma keberadaannyo. Ado nan lah masuak tanah, ado nan ka masuak tanah. Iyo. Ado nan calon ka masuak tanah. Iyo. Nah. Jadi mungkin anggaran sekitar kalau dikumpuan 3000 urang tu mungkin sano tu mana? Sa manga namo itu? Oi. Ayo. Manga Deri ko heboh, urang buek live ko mah. Kacau Deri ko. Nampak bana kawan umur-e bapak buek. Tapi bapak tonton e Bang Jok Pamina. Pantiang kami tu menghibur sabananyo, menghibur dunsanak marantau, ranah mau marantau, supayo bisa lo pulang kampuang caliak kami baduo. Mati, Bang. Istilahnyo, kok keadaan di kampuang kini ko ndak jauah tingga dengan di rantau tu kan. Iyo. Istilahnyo, mode ma urang rantau di kampuang pun lah bisa menyaingi kan. Bang, iyo. Cuman kan istilahnyo gedung-gedung tinggi tu alun doh itu. Itu ya tingga. Cuma akan segera dibangun nanti gedung pencakar langit anggaran 588 lantai. Iyo. Itu 588 lantai akan dibangun di daerah Sumatera Barat. Tepatnyo di Kampuang Ampek Koto Malintang, Kabun Siti Selatan. Kabun Siti Selatan, Korong Batu Caluang. Itu mudah-mudahan 584 8 lantai. Jadi mungkin ke bawahnyo itu lebih dalam yo. Dari lantai dasar, AG, terus basement, BB, BB, Iyo, mudah-mudahan itu seperti itu, Bang, nah. Iyolah. Tapi wak sabananyo ko sagan dek Bang Pan sabananyo. Wak tahu Bang Pan ado lalok matonyo, ko yakin wak. Masalahnyo Bang Pan nyo tahu, awak lah tahu lah jo nyo gitu. Nah, kan? Ndak ado bisa lalok deh, karano akak agah ko. Oh, tadi lah subuah eh. Lalok di rumah jo. Oh, masalah dulu pernah lo kan. Ado acara di Pakan, awak lah kayak tuan rumah gitu. 5 hari nak lalok siak tu. Utak tu pikia tadi bah, dari mudah-mudahan acara sukses taruih gitu. Ternyato memang ndak sukses kironyo. Nah. Istilahnyo, bagak tu begini, bagak tu, bagak lebih kesah aku deh ini. Oh, sara bigi, galaman tu sumara galana tu siri itu limi kuli trama sertelide barakasta lo tremen. Iyo, awak hadir ko naran. Kroto lebih stre lah, brokoto de, biri harastra dulu tu, bermastra le. Romastoro, ronostro Inggris kestral benda, agrostromene kestral me, lo tronis neka, trimixtru, ekonomi ni, bagara cara ni. Ya, tu ado teks siko, arti tu kuciang mati kanai kaco, cik. Kuciang susit. Mati kanai. Kati lah, dak paralu urang. Ndak peduli urang kati lah, pokoknyo nonton taruih deh. Awak ibo di sipan e, kok ndak lah baiak kakak awak galak. Ayo, mati-mati kamera tu, kamera. Ah, oke lah, terima kasih. Iko kayak serius kok, mak awak mati, dek iko, yo, nah, tonton taruih, pantau taruih saketek, pokoknyo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.